L'âme humaine. Quel blasphème a souillé ma bouche. Qu'ai-je dit? Parce que la nature, en de calmes retraites, pensive et loin de nous, poursuit ses fins secrètes. L'effort libre m'est-il à jamais interdit? Ne fais-je qu'obéir à cette reine altière, alors qu'en frémissant je triomphe de moi? Suis-je étreint par la loi, l'impitoyable loi, comme ce monde aveugle et morne, la matière? Que des millions de prêtres à genoux adorent, s'il leur plaît, la déesse au long voile, dont l'invisible sein épanche un lait d'étoile. Une libre puissance est apparue en nous. Je ne renonce pas à ma noblesse humaine. Si la nature veut me servir à ses lois, âme fière, j'aurai ma révolte parfois. Je crierai vers Dieu, si c'est Dieu qui nous mène. Penché sur le cruel mystère d'où je sors, j'ignore si jamais j'en pourrai rien connaître. Mais le cri du devoir retentit dans mon être, et je n'ai jamais pu douter de mon remords. Qu'est-ce donc que ton âme? Réponds si tu l'oses. Ton patient travail dès l'aurore des choses, obscur enchaînement d'efforts désespérés, d'héroïque métamorphose, la fit-il consciente et libre par degrés? A-t-elle, quand le Verbe illumina l'abîme, jailli de Dieu comme un éclair, pour planer dans le vierge éther, d'où l'a précipité un mystérieux crime? Et remontera-t-elle un jour aux régions de gloire où respire l'amour? La nature, en ses jeux sublimes, forme-t-elle une âme humaine, une âme éprise d'idéal, merveille fragile et mortelle, mais qui peut s'arracher aux étreintes du mal? Tu le vois, aucun fil conducteur ne te guide, dans le noir labyrinthe où pleure ta raison. Parfois, pour assombrir encore ta prison, briller s'évanouit un mirage splendide. Puisque tu ne sais pas de quel droit parles-tu, le silence est une vertu. Ô songe de Platon, magnifique idée, dont mes nuits sans sommeil furent trop possédées, ô voyage miraculeux de l'âme subissant d'innombrables naissances, vague élan d'amour, trouble réminiscence de jours éternellement bleus. Oh, le profond bonheur, quand les yeux de l'ami, éveillant mon âme endormie, firent chanter en moi les souvenirs du ciel. Sous son regard tendre et cruel, mes ailes d'autrefois recommençaient d'éclore. Ses lèvres m'enseignaient le chemin de l'aurore, tandis qu'au rayon de ses yeux, vous grandissiez en moi, plume d'or et de flamme, par qui s'élèvent les âmes en un vol majestueux, que rythme le chant des cieux. Et je vous sentais croître, ô mes ardentes ailes, fier d'être tourmenté par vos plumes nouvelles. Tu ne veux pas mourir, et pourtant tu sais bien que ta vie est liée à de frêles organes. Puis-tu te passer d'eux, puissant esprit qui plane, dans ton empire aérien? Mais si tu le pouvais, quelque force inconnue, soutenant en plein ciel une âme vierge et nue, ou si tu te créais toi-même un corps nouveau, des sens plus délicats, un plus mâle cerveau, qu'est-ce qui survivrait de l'ancienne existence? Serait-ce une pure substance? Ou bien cette âme à toi, l'âme que tu connais? Quel être serais-tu, si vraiment tu renais? Dans les vastes cieux, qui te rendra jamais les images accoutumées? Tant de chers souvenirs et de formes aimées. Nul ne sait l'avenir, si rien n'attend les morts qu'une paix infinie. Tâchons d'avoir vécu sans trouble et sans remords, et que ce qui palpite et vibre dans nos corps est passé comme une harmonie.
Oh, que de fois par vous mon âme frissonna, chant sublime de Bach ou de Palestrina, vous exaltez le cœur, et sur vos larges ondes, vous menez qui vous aime en de merveilleux mondes. Grâce à vous, comme un Dieu je marche sur les flots, murmures infinis, mélodieux sanglots, je vous entends aux voix d'amour et de mystère, innombrables soupirs exhalés de la terre, qui révélaient tout l'homme à l'homme transporté, ou fondre en une vaste et puissante unité. Chacun doit devenir une telle harmonie. La nature épuise à son patient génie pour composer notre âme une et multiple. Un jour, les voix du cœur pourront s'éteindre sans retour. Et comment saurais-tu, s'il doit jamais renaître, ce concert de désirs et de songes, ton être? Mais s'il faut renoncer à conquérir le ciel, à fendre d'un long vol le temps perpétuel, autant que tu le peux, mon âme, sois divine. Si ta forte unité n'est point à l'origine, libre, tu dois l'atteindre, et par de justes lois, discipliner le cœur tumultueux des voix. Mon âme, si tu veux un jour être béni, ressemble au chant sacré, fruit d'un mâle génie, que ces maîtres savants déroulaient un cœur, Bach ou Vittoria, tirés de leur grand cœur. Et les voix se taisant, lorsque la nef sonore, on sera tout ému, frémissant encore, la foule aux yeux songeurs, plus ferme dans sa foi, peut-être emportera quelque chose de toi. Si mon âpre soif de vivre est insensée, que, du moins, Dieu visite en songe ma pensée, puissais-je, avant de n'être plus, que de la terre et du silence, comme l'aveugle qui s'élance, et, jetant son bâton pour courir vers Jésus, baise la robe du bon maître. Puissais-je, en étendant les mains, deviner ta présence et presque te connaître. Ô toi, la source de mon être, nature ou Dieu, désir de tous les cœurs humains. Et si tu m'interdis de fondre de mon aile les flots de la vie éternelle, fais que pour un rapide instant, mon âme qui te veut, mon âme qui t'attend, puisse te posséder en elle.